Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон мах фӕуазӕг стӕм Паддзахадон драмон театры сгуыхт актрисӕмӕ. Уый сыххӕст кодта бирӕ ирд фӕлгонцтӕ. Театры кусы 30 азӕй фылдӕр. Чи у, уый тӕртӕккӕ иумӕ базондзыстӕм. Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон мах фӕуазӕг стӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт актрисӕ Дыгъуызты Жаннӕмӕ. Уӕ бонтӕ хорз! Салам, салам, Сабина, дӕхи бон дӕр хорз. Жанна, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды мӕ дын раарфӕ кӕнон. Ды рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕ фатермӕ ӕмӕ дын дӕ къухы бафтыдис дӕ хъуыддаг. 30 азы ӕз лӕудтӕн учереды. 30 азы. Уый иу мин 1994 азы куы рцыдыстӕм ахуырӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мӕ мын херын Ног азмӕ ахӕм стыр лӕвар бакодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын, мӕнӕ мын фадат и, цӕмӕй зӕгъон стыр бузныг. Мӕнӕн ацы хъуыддаг чидӕриддӕр сарӕзта, чидӕриддӕр мын мӕ гӕххӕттытӕ райста мӕ сӕм ӕркасти, чидӕриддӕр загъта, мӕнӕ ацы сылгоймагмӕ ӕмбӕлы мӕ ма цӕмӕй нӕ радтам. Уыдонӕн стыр бузныг, мӕ сӕрӕй сын ныллӕг кувын. Мӕ нӕ хицауадӕн дӕр, нӕ горисполкомы кусджытӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Чидӕриддӕр дзы хайбавӕрд, гыццыл хайбавӕрд дӕр бахаста, уыдонӕн стыр бузныг. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕ сӕ хъӕбулты хурӕй фсӕстад. Мӕ даргъ хӕцӕд сӕхи сӕ хъӕбулты афтӕ. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Бирӕ азты фӕцӕр дӕ хъӕбултимӕ зӕрдӕрухсӕй, Жанна. Стыр бузныг. Цыдӕриддӕр фӕфыдӕбон кодтой, афтӕ зӕгъӕм, уый размӕ адӕмы хӕдзӕртты уыдон дын рӕстмӕ цӕуӕт иууылдӕр. Стыр бузныг. Жанна, дӕ хорзӕхӕй, базонгӕ ма мын кӕн, абон дӕ фарсмӕ чи ис? Мӕ фарсмӕ адон мӕ дзӕбӕх ӕмгӕрттӕ, мӕнӕ Дзерассӕ у, Таугазты Дзерассӕ, Асланбегы чызг, мӕ курсаг, мадна курсница кӕй фӕхонынц, уый. У Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт актрисӕ, ноджыдӕр ма Цӕцӕны. Ӕмӕ йын ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ цӕмӕ зӕрдӕйы зӕгъӕд. Дзерассӕимӕ тынг стыр фӕндагыл рацыдыстӕм нӕ ахуыры рӕстӕджы. Мӕ нын бирӕ мысинӕгтӕй. Ай тау хыгат Альбинаг алчидӕр ӕй зоны мӕ гӕсгӕ. Нӕхи Альбина у. Ӕхи Альбина мӕ мӕ уӕздан мады хофтӕ фӕдзурын байдайын. Ай дӕр Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры сгуыхт актрисӕ ӕмӕ ма афтӕ ноджы Абхазы дӕр. Мӕ дын ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ цӕуы, дӕ нывонд уый дын фестӕд мӕ сӕр. Уый та у мӕ мад, мӕ уӕздан мад, Хуыгаты Амын Аминӕт, Дианозы чызг. Мӕ мад мӕ фӕхъомыл кодта, ӕвийонг мӕ скодта ӕмӕ мӕн абон мӕ разы бадын. Мӕ мадӕн дӕр тынг уӕззау цард уыдис, тынг уӕззау фӕндагыл рацыди, царды фӕндагыл. Фӕлӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй мӕ мад у тыхджын фидар, удӕй фидар. Мӕ дӕр уымӕй рахастай. Удӕй, ӕвӕццӕгӕн, удӕй фидар. Мӕ цард набынӕй кодта. Ноджы абон, абон дӕр тох кӕны йӕ зындзинӕдтимӕ, абон дӕр йӕ хъӕбултӕн лӕггад кӕны. Жанна цы хуызӕн уыдис чысылӕй? Цы хуызӕн сывӕллон уыдис? Гыццылӕй уыди тынг хъӕлдзӕг чызг, ӕмгӕрттӕ уарзаг, бонзонӕг, ницы дӕ нӕ бадомдтаид уӕлдай. Сӕ фыд сӕ тынг буц кодта. Ӕмӕ чысылӕй дӕр бӕрӕг зындис аивадырдӕм? Зынди уый ахӕм актриса кӕй суыдаид. Мӕ царды хабӕрттӕ ӕз райдайдзынӕн ӕрдыгимӕ. Ими фарасӕдӕвдӕвдӕм азы бацыдтӕн фыццаг нол къласмӕ, йӕ фыццаг кълас нӕ уыдис. Сатикъары райдиан скъоламӕ. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Хазби Кузьмич. Мӕнӕ дӕ уӕздан фыд Сабина. Хазби Кузьмич уыди тыхджын, афтӕ куыд дын ӕй зӕгъон, тыхджын уӕздан лӕг уыдис. Дзырдарӕхст лӕг, уӕздан лӕг. Ӕмӕ-иу Альбина афтӕ нын фӕдзырдта, сымах иу мыггаг стут, иу мыггаг стут, мӕ кӕрӕдзи хъомӕ уарзат, кӕрӕдзи хъомӕ уарзат, кӕрӕдзийыл нӕ тынг баста. Мӕ нын стӕй мӕ фыдимӕ афтадджын уыдысты, афтадджын. Тынг адджын. Мӕ мӕ фыд-иу истарыста, уӕд-иу Хазбийы уӕлхъус лӕууыди. Хазби-иу истарыста, мӕ фыд-иу йӕ куыстытӕ дӕр ныууагътаид, фӕлӕ-иу Хазбимӕ ссыди мӕн-иу хъуамӕ ӕххуыс кодтаид. Ӕмӕ Хазби афтӕ дзырдта, махмӕ нӕ куыд иу цӕд галтӕ, афтӕ стӕм. Мах, мӕ мах иуӕй ӕфсымӕртӕ дӕр афтӕ хӕлар нӕ вӕййынц. Ӕз Захар куыд хӕлар стӕм, хо мӕ мӕнӕн дӕр чи хъӕуы, хо. Афтӕ дзырдта, мӕ мӕм афтӕ кастысты, Хазби мӕнӕн мӕ мӕхи родной, мӕ мӕ хӕрз фыдӕфсымӕр у, афтӕ мӕм касти. Мӕ Иу скъолай дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕндон уыдтӕн. Стӕй Хазби афтӕ нын фыссын кӕмӕ фӕрсын та комыдта, нол къласмӕ ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ фыссынмӕ фӕрсын комыдта, дӕр дын афтӕ дӕ къухыл ныххӕцыдаид. Мӕ дын афтӕ рӕсугъд дын ӕй хъуамӕ дын ӕй бацамыдтаид алкӕцы хахх дӕр, алкӕцы дӕр. Афтӕ, афтӕ амыдта. Афтӕ дын нӕ загътаид, мӕнӕ афтӕ дӕхӕдӕг ныффысс. Ерын куыд кӕнынц, иуӕй афтӕ. Кӕцӕй райдыдта дӕ фӕндаг та, куыд актрисӕ афтӕ? Скъоламӕ ма цыдтӕн, кӕцы къласмӕ цыдтӕн, гъӕлдӕн фӕндзӕм ӕви ӕхсӕзӕм къласмӕ хызтӕн. Мӕ Джыккайты Хаджумар бакодта къорд нӕхимӕ уыди дон культура. Ксуисы хо Сатихъармӕ Ксуис иумӕ иумӕ цардыстӕм. Дон культура уыди, мӕ къорд бакодта Джыккайты Хаджумар. Мӕ мыс кафынмӕ бацыдтӕн. Кафынмӕ бацыдтӕн, мӕм кафынмӕ куы бацыдтӕн, ӕд нын иу рӕстӕджы концерт уыди. Мӕнӕ афтӕ кӕй фӕхуынд отчетный концерт эдӕн, хицауадӕн, афтӕ. Йӕ отдел культурӕйы хицау уыди Тадтаты Юза Василий чызг. Мӕ уый мӕн концерт хъуамӕ равдыстаиккам. Мӕ равдыстам концертмӕ. Мӕ хай уым куы федта Тадтаты Юза Василий чызг, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕн, мӕ мын райдыдта дзурын, мӕнмӕ рацу, мӕнмӕ рацу, эдмӕ амонд ансамбль уыдис мӕ уырдӕм районы амонд ансамбль уыди мӕ уырдӕм мӕнмӕ рацу, мӕнмӕ рацу. Хомӕ, хомӕ, стӕй та Хаджийӕн райдыдта дзурын, а рауадз мын ӕй, рауадз мын ӕй, ратт мын ӕй, стӕй мын Хаджи афтӕ кӕны, ӕз дам дын ӕй дӕттын, фӕдам дын ӕй йе мад ме фыддӕр дӕттынц. Стӕй Хацус хайтауитӕ нал фӕкодта. Юза Василий чызг мӕ фыдмӕ сфардӕг и. Мӕн афтӕ кӕны, ацы чызг мын хъомӕ радта, ацы чызг мын хъомӕ радта, мӕхимӕ ансамблмӕ кӕнын, мӕхимӕ ансамблмӕ кӕнын. Ансамблмӕ ма кодта Сабина. Мӕ фыд ма ауагъта. Акодта мӕ уым дӕр, уым райдыдтон кафын ансамблы. Стӕй ми скъола куы фӕдӕн, еуӕд ацыдыстӕм, еуӕд ацыдыстӕм Эдмӕ. Индиамӕ. Мӕнӕ дзы уыди фестиваль русско-индийская, российско-индийская культуры афтӕ куыддӕр уыди. Гъомӕ дзы фестиваль уыди мӕ нӕ уырдӕм акодтой. Мӕ уырдӕм нӕ акодтой мӕ уым, уым аивад ӕвдыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ӕз цӕмӕ мӕ фӕнды, уыцы рӕстӕгмӕ, царды рӕстӕгӕй гыццыл радзурын. Уымӕн ӕмӕ ӕз ма Дзерассӕйы нӕ зыдтон. Ӕз имӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй йын базонгӕ дӕн ӕз йӕ мадимӕ. Фыццаг ын йӕ мадимӕ базонгӕ дӕн. Йӕ мад дӕр кафыди уыцы ансамблы, уымӕн ӕмӕ афтӕ уыди адӕмон ансамбль. Мӕ уым, мӕ уым кафыди, мӕ уым базонгӕ дӕн ӕз Дарикоимӕ, Мӕхъиты Дарикоимӕ. Нӕ театр актриса, сгуыхт актриса. Уӕздан адӕймаг. Стӕй мӕм афтӕ хаст дардта, афтӕ, куыд мӕнӕ йӕхи хъӕбулмӕ. Ӕцӕгӕн, ито мӕнӕн дӕр дӕ цохъхъӕн чызгимӕ ӕппӕты кӕстӕр нӕ уыдтӕн, мӕ мӕм уыцы фӕлмӕн ахаст дардта. Уый мын уыди фыццаг къахдзӕфыл. Дыккаг къахдзӕф та уыди мӕнӕн уыдис клубы, нӕ уӕлиаг Сатихъары клубы уыдис Зина Сергеевна клубгӕс уыдис. Мӕ деттӕ Ереды уыдис стыр домкультури. Мӕ хо, мӕнӕн уырдӕм уырдӕм нын цыдӕр конкурс мӕ уыдис конкурс чтецов уыди или куыддӕр уыди, афтӕ дзӕбӕхӕй нал хъуыды кӕн, раджы уыди мӕ афтӕ исты мдзӕвгӕ ма дам бацӕттӕ кӕн. Мӕ дам дӕ уырдӕм акӕнон. Мӕ бацӕттӕ кодтон Козаты Шалико сахуыр кодтон. Мӕ бацӕттӕ кодтон мӕ нӕ мӕ мӕ ма кодта. Нӕ дӕ бауырндзӕн Сабина, куы рахызтӕн, нӕ? Уӕд нӕма хъӕлӕба хъӕлӕба ма ӕз мӕ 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 ном загътон, стӕй цы фӕрсын, уый загътон, мӕ афтӕ паузӕ сарӕзтон. Мӕ адӕм иуылдӕр банцадысты. Мӕ стӕй куы банцадысты, йӕ дзурын райдыдтон. Мӕ мӕм афтӕ мӕ мӕм афтӕ кастис, что мӕм иууылдӕр хъусынц. Афтӕ бамыр бед адӕм бамыр сты. Мӕ мӕм неужели дӕр мӕм хъусынц афтӕ мӕхимидӕг. Мӕ стӕй куы фӕдӕн дзырды, уӕд мын ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдтой. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдтой мӕ дӕ нӕ бауырндзӕни, мӕ афтӕ мӕ хъуыны слӕууыди, мӕ цыдӕргъуызо фӕдӕн, мӕ стӕй афтӕ уырдӕм куы акастӕн уже залмӕ. Зӕгъын, ӕппӕт адӕм мӕнӕн ӕмдзӕгъд кӕнынц. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Загътон, зӕгъын, все, зӕгъын, мӕнӕ ахӕм кӕм лӕууын, зӕгъын, уымӕн, сцена уымӕн. Афтӕ мӕхӕдӕг Жанна, ӕмӕ стӕй куы ацыдтӕ Тбилисмӕ, куы дӕ документтӕ куы ныххастай ахуыр кӕнынмӕ? Уый, уый скъола, скъола фӕдӕн, скъола фӕдӕн, каст куы фӕдӕнӕд, уый уыдис ми Индийӕ ӕрцыдтӕн. Индийӕ ӕрцыдыстӕм, ӕрцыдыстӕм гастролтӕм, стӕй бавдӕлдтӕн иу мин фарастсӕдӕ азы декабры мӕй ацыдыстӕм мӕ ног аз уым встречат кодтам. Фембӕлдыстӕм ног азыл уым. Мӕ фӕстӕмӕ ӕрцыдыстӕм стӕй январы. Мӕ стӕй уже стайстӕм азы куы ба экзаментӕ кӕнын афон уӕд. О, уӕд бацыдтӕн мӕ мӕ документтӕ ахастон мӕ Тбилисы хореографион училищемӕ мӕ документтӕ радтон. Стӕй сӕ фӕрсын, зӕгъын, уырыссаг дуамисы хайад. Мӕ мын афтӕ истом нӕм. Ой, мӕ зӕгъын, уырыссагау ахуыр кӕндзынӕн, мӕ дам хо. Ой, уырыссагау дам ахуыр кӕндзӕн. Мӕ экзаментӕ сыздават кодтон. Хореография дӕр сыздават кодтон, кафгӕ дӕр сын акодтон, уӕдӕ цытӕ мӕ домдтой, иуылдӕр сӕ сарӕзтон. Мӕ сын мӕ къахфындзтыл куы акафыдтӕн, уӕд сӕ чи сӕ хистӕр чи уыдис, хай сыстади мӕ мӕм афтӕ ракасти, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, кӕсы, мӕ стӕй фӕстӕмӕ ӕрбадти. Мӕ ницуал, ницуал сдзырдта, мӕ стӕй афтӕ кӕны. Гуырдзиагау сын афтӕ, мӕ ӕз гуырдзиагау ӕмбаргӕ кодтон, фӕлӕ дзургӕ нӕ кодтон. Ӕмӕ мын афтӕ кӕнидтам, хай, дам, мӕн хъӕуы. Афтӕ сыстади, мӕ афтӕ, хай, дам, мӕн хъӕуы. Йӕ, дыжи сентябры ацыдтӕн, бахаудтӕн уымӕ, ахуыр кӕндзӕн сентябры бацыдтӕн, мӕхи сцӕттӕ кодтон, ныццыдтӕн, бацыдтӕн аудиториямӕ, мӕ иууылдӕр гуырдзиаг, гуырдзиӕгтӕ ӕрбацыдысты мӕ гуырдзиагау дзурынц, дзурынц, дзурынц мӕ ӕз мӕхимидӕг хъуыды кӕн, зӕгъын, иу дзы уырыссагау куы нӕ дзуры, зӕгъын, уӕдӕ зӕгъын, ма куыд уырыссаг хайад у. Мӕ стӕй сыстадтӕн мӕ бацыдтӕн мӕ чи уыди хистӕр декан. Мӕ зӕгъын, почему, зӕгъын, все на грузинском разговаривают, зӕгъын, может, вы же говорили, что я буду на русском. Мӕ мын стӕфтӕ кӕны. А, ницы дам ын у, афтӕ дам цу, афтӕ дам цу, мӕ дам, ды мыхуыртӕ вӕрдзыстӕм. Ӕрмӕст дам хореографиямӕ цу. Ме мыз бакӕсын, мӕ мын зӕгъын, хореография нӕхимӕ нӕ бацамыдтаиккой, зӕгъын, нӕхимӕ хуыздӕр специалисттӕ, зын-взӕрдӕр специалисттӕй. Мӕ дуары бахгӕдтон, мӕ рацыдтӕн, хӕдзармӕ бацыдтӕн мӕ двоюродный хомӕ. Мӕ загъта, зӕгъын, дӕ лӕгӕн ма зӕгъ, мӕ мӕ гӕххӕттытӕ рахӕсса. Мӕ мӕ зӕгъын, цӕугӕ кӕнын, зӕгъын, зам иу бон дӕр нал лӕудзӕн. Ну, ахаст дӕр мӕ мын стӕй нума уырыссагау ито ахуыр кӕндзынӕ мӕ вдруг гуырдзиагау. Стӕй уӕд ахӕм рӕстӕг нӕ уыди мӕ эд кодтой уже уырыссаг хайадтӕ дзы нал уыди, сахуыргӕнӕн дӕтты дӕр сӕ хъуыды уыди. Мӕ стӕй Сентябры куы рбацыдтӕн, стӕй уже ноябры ахӕм хабар ӕрцыдис. Фыццаг хатт нӕм куы рбабырстой. Жанна, ӕмӕ дӕм цы фӕндон та кӕд ӕрцыдис, цӕмӕй ацӕуай Мӕскуымӕ театралон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ? Уый Кӕцӕй бахаудта уырдӕм? Уый фӕндон нӕ уыди, уый уыдис афтӕ куы кафыдтӕн мӕ куы кодтон, ӕз Юза Васильевнаимӕ тынг хорз ахастытӕ уыдыстӕм, уымӕ. Афтӕ дзырдтон, зӕгъын, тынг мӕ фӕнды, зӕгъын, театралон институтмӕ, зӕгъын, искуыдӕм, зӕгъын, кӕд, зӕгъын, гӕнӕн уӕвгӕ, зӕгъын, оцӕуин. Мӕ цалынмӕ цалынмӕ ну школа куы фӕдӕн, йӕ нӕхи мӕ мад мӕ идмӕ ӕрвыста нӕхи университетмӕ педагогическимӕ. Ӕз ӕз бацыдтӕн, ӕз бацыдтӕн мӕ мӕхирдыгонау цыдӕртӕ фӕфыстон. Свободный. ныффыста, хочу стать актрисой. Оба, педагогический. Мӕ Гурченкойыл фӕфыстон. Не туда писала. Да. Мӕ Гурченкойыл фӕфыстон, куыд мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цы хуызӕн актрисӕ у, цы рольтӕ фӕхъазыди, цы... Ну, худӕттӕ дзы фӕфыстон свободный темӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ӕрвитын, цума, дам, дӕ нысан фен. Зӕгъын, цӕй нысан зӕгъын? Дыууӕ дарддӕр мын цы хъуымазын, цӕмӕ ма цӕуын? Ӕз стӕй... Стӕй фӕстӕ кусын райдыдтон нӕхимӕ клубы. Стыр клуб нын нӕ уыди куы ӕмӕ хауым Юза Васильевна мӕ хурдӕм мын бынат сет кодта мӕ уым куыстон. Кӕцы азал цыдтӕ ахуыр кӕнынмӕ? Мӕ ахуыр кӕнынмӕ стӕй афтӕ дӕн куы дзырдтон, уӕд мын стӕй афтӕ стӕй мӕнӕ уже куы базыдтой, уже министрад базыдта, горӕты министрад базыдта, что Юмин фарасадӕн ӕвӕд фыццӕгӕм азы ӕрцӕудзысты мӕ араздзысты набор Щепкинские Хо нӕвӕцӕмосы хотыр. Хо нӕвӕцӕмосы. Мӕ ӕрцыдысты мӕ гъеуӕд мӕ мӕн Юза Васильевна йӕ афтӕ кӕны. Хъом ӕрцӕуй, мӕ дӕхи бацӕттӕ кӕн. Цӕмӕ галонтӕ лудамӕ дӕ бакӕнунмӕ дӕ гыццыл бацӕттӕ кӕна. Стӕй афтӕ зӕгъ, Васильевна зӕгъ, кӕд мӕ исуӕд мӕ зӕгъ, уӕд афтӕ, афтӕ зӕгъын, ӕнӕцӕттӕ. Зӕгъ, кӕд рӕхцынад зӕгъын, цырӕхцын уый фенон, Фенӕт мӕ зӕгъын, кӕд исуӕд мӕ зӕгъын, офтӕ исӕд зӕгъын, нӕ мӕ зӕгъын, нӕ фӕнды мӕ зӕгъын, исчи ит кӕна мӕ зӕгъын, нӕ зӕгъын, нӕ мӕ хъӕуы. Ен офтӕ нӕ нысан кӕнӕм ӕз Галуанты Людӕйы хуызӕн диссаджы актриса Ирыстоны ныманӕй. Мӕ фӕлӕ просто мӕ афтӕ фӕндыди мӕхи тыхтӕ, мӕхи тыхтӕй йӕ бафӕлварон, мӕхи бафӕлварон. Стӕй куы рцыдысты, уӕд бацыдтӕн мӕ мӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтон мӕ. Мӕнӕ Дзирой мӕнӕ тыхтӕ тынг фӕфӕлвӕрдтон мӕ. Куыд, куыд базонгӕ стут? Дзерассӕимӕ куыд базонгӕ стут? Куы поступать кодтам, мад куыд фӕзырын бодачы, мӕнӕн алкӕмӕн дӕр йӕ сӕр йӕ куы уыди, алчидӕр йӕхи даже мы афтӕ федтам кӕрӕдзи, фӕлӕ алчидӕр хъуыды кодта кӕмдӕр зӕгъынӕгау йӕхиуыл. Ӕз вообще первый тур нӕдӕр ссыдтӕн, фӕлӕ стӕй ӕхсӕв фӕсы Жаннайы дӕр куыдӕй зӕгъон, зыдтон ӕй, что мӕнӕ ахӕм чызг дӕр и, туда-сюда. В основном истой, куыд зыдтам монахов необученных, не тех, которые уже где-то что-то играли или, в общем, свежий материал. Свежий материал, кӕцытӕ ницы хом. Чыбырзырдӕй поступать кодтам. Ӕмӕ ӕз разуджынӕн ин абон передача Жаннайыл у мӕ нӕ курс дӕр хорз у, фӕлӕ ӕз мӕнӕн мӕ мад йӕ ног мард уыди бынтон. Ӕмӕ, естественно, мӕ зӕрдӕйы уаг дӕр тынг мӕгуырау уыди. Уыди. Мӕ стӕй первый курс нӕуи дӕр алчи йӕ тыхтӕ взары, кӕмдӕр йӕхи куыддӕр взӕр хаты. Мӕ фӕнды иу хабар разурын Жаннайы тыххӕй. Жанна вообще куыд хозяйка ядермӕ дӕр зонын. Аба мӕгуыртӕй нӕ сардыстӕм. Нагдӕр уӕззау рӕстӕг. Хӕринаг дӕр нын ис уыди, рӕстӕг дӕр уӕззау уыди йӕхӕдӕг. Стӕй куыддӕр, фӕлӕ Жанна, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бабушка мӕ схъомыл кодта, фӕлӕ мады рӕвдыд дӕр уже куыддӕр нал уыди мӕ курсы мӕнӕн Жаннайӕ базыдтон мӕн афтӕ, абоны онг дӕр мын афтӕ у. Хыл дӕр никуы фестӕм. Кӕддӕр цыдӕр рахъӕлӕбастӕм, нӕй, фӕлӕ дыууӕ минуты фӕстӕ мӕн афтӕ уыд, Жанна у мӕн ахӕм адӕймаг. Сразу мӕнӕн просто лӕгъзӕй базур. Мӕ дӕ боргӕ дӕр бакӕнджини, ду фестъӕлфын тынг зоны. Темпераментный сылгоймаг у. Сценӕйыл дӕр мӕ сӕрды дӕр. Фӕлӕ мӕ схорздзинадимӕ уайтагъддӕр мӕнӕ афтӕ дзӕбӕхӕй сжур нӕ, мӕ сразу сабырвӕй сразу дӕ низтӕ дӕ фӕккоммӕ хуыздӕр сисорды От уый тынг дзӕбӕх миниуӕг у. Иу момент уыди афтӕ, мӕ мын что-то как-то душевно было как-то плохо вот на первом курсе мӕ я никуы ферох уыджин. Жанна не зон хъуыды ма кӕныс, фӕлӕ мӕ мӕнӕ куыд мӕ мад, куыд мӕ мад дӕр нӕ, фӕлӕ куыд мӕ хистӕр. Дӕ фарсмӕ балӕудмӕ дӕ Мӕ фарсмӕ балӕуди нӕ, фӕлӕ иу комнатты дӕр сордыстӕм, афтӕ куыддӕр мӕнӕ Альмаимӕ иуоты дӕр фынӕй кодтам, мӕнӕ куыд Афтӕ уыди, куыд иу бинонтӕ афтӕ. Фӕлӕ Жаннамӕ, почему-то Жаннамӕ бастӕн, уымӕн мӕ иннӕтимӕ дӕр лӕг дзӕбӕх уыди, все туда-сюда, фӕлӕ Жанна мӕн афтӕ, афтӕ, афтӕ. Хъуыды кӕныс уыцы момент? Ӕхсӕвы схуыссыдтӕн йӕ цуры Жаннайӕн. Нӕ, ды рбасыдтӕ мӕнмӕ. Ды сын цы кӕныс? Ну, излишне эмоциональный ситуацията куыддӕр сдӕ. Мӕ басыди, мӕ цуры схуыссыди, мӕ куыд абон хъуыды кӕнын, афтӕ мын мӕ сӕр афтӕ мын лӕгъз кодта, о, дӕ низтӕ ма переживать, кӕусы мын фӕзырдтон цыдӕртӕ. Мӕ никуы ферох. Я это всегда помнила. Мӕнӕ мын афтӕ мӕ зӕрдӕйы баззади Жанна Шамиязоной. Я не забыла это и не забуду. Афтӕ нӕртон, нӕртон адӕймаг уыди. И даже в таких условиях, и даже мӕн афтӕ хормӕгтӕ дӕр баййӕфтам. Лӕгмӕ не то что хсодарим нал уыди, фӕлӕ дӕр схордтам уый дӕр имӕ. Мӕ-иу йӕ дих дӕр кодтам, мӕ Тынг адджын рӕстӕг ӕрвыстам, мӕ хӕрз адджын рӕстӕг кӕй ӕрвыстам, хӕвсы рӕстӕг абоны онг дӕр баззади нӕ зӕрдӕйы. Сӕ фӕнды ма уа, уӕддӕр Иры иумӕ кусӕм. Мӕ сӕ фӕнды ма уа, нӕ зӕрдӕ кӕрӕдзимӕ нӕ хъӕбӕр кӕны. Мӕсты дӕр ӕм овӕн байдайын, мӕ сӕ комкоммӕ зӕгъын байдайын, уый дӕр афтӕ. Фӕлӕ уый уӕндонзинад у, уый барджынӕй йӕм базурын байдайын, афтӕ нӕ взонын. Ой, адӕймаг куы рӕдийа, девахс адӕймаг йеддӕмӕ ничи зӕгъдзӕни. Мӕн афтӕ кӕнӕ, уфтӕ Девахс адӕймаг. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Зӕрдиадыл чи уымӕ дӕ чи уарзы, дӕ рӕдыд дӕр дын уый зӕгъдзӕнис. Мӕ зӕрдӕйыл никуы бахудти нисӕмӕй, се егъдауӕй, се алцӕмӕй дӕр уси хъарм адӕймаг у, чыбыр зӕрдӕимӕ, хорз у мӕ мӕ сӕрды дӕр зонна, зӕй зонын, куы фӕтыхсунӕттӕ мӕнӕ мӕ дын ног хӕзаримӕ сӕрдӕй сӕрнӕджы сыббафсадӕй дӕ хъӕбултимӕ ӕйбӕрсон куыд райзаст хӕзар афтӕ райзастӕджы сӕр босаджына мӕ иумӕ чаймӕ кофе бацымдзыстӕм. Хорздзинӕдтыл зурджыстӕм. Нӕуи дӕр йӕ ног хӕдзар хорздзинадӕй райдыдта. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Тынг позитивно, тынг хъармдзинад афтӕ. Жанна, ды хъомыл кӕныс дыууӕ хъӕбулы, уый зонын. Исчи сӕ равзӕрста актеры дӕсныйад дӕ сывӕллӕттӕй? Нӕ, Сабина, актеры дӕсныйад сӕ ничи равзӕрста. Мӕ лӕппу равзӕрста военный хаххыл ацыдис. Фӕци ахуыр ӕмӕ ныр кусы. Мӕ чызг та ныртӕккӕ ахуыр кӕны нӕхи университеты цыппӕрӕм курсмӕ, цыппӕрӕм курси филологон факультет. Мӕ фӕндагыл сӕ ничи ацыди. Уымӕн ӕмӕ мӕ фӕндаг тынг зын. Зын фӕндаг уыдзӕн уымӕй. Жанна, ахуырӕй куы рыздӕхтыс, уыцы фӕддӕр фӕстӕмӕ уырдӕм цы фарсмӕ аздӕхон. Уӕдӕ ӕз афтӕ бахъуыды кодтон, мӕ ды сӕххӕст кодтай Медеяйы роль. Жан Ануян. Медея. Характерный роль уыдис афтӕ бӕстон. Характерный нӕ, фӕлӕ уыдис психологический роль. Ӕз дӕр ахӕм дӕн. Ӕрмӕст ма ноджы тӕппуддӕр, ӕнӕууӕндагдӕр. 10 азы рацыдис. 10 азы! Ӕмӕ мӕ йӕ зоны куы хуӕхт кӕны. Мӕхи та ссардтон ногӕй. О, цы хорз у цӕ! Медея, Медея, аздӕхӕм ма нӕхимӕ, аздӕхӕм! Тӕрсын. Ӕз дӕр тӕрсын. Тӕрсын ӕз дӕр. Цы ныффӕнд кодтой? Ма лидзыны тыххӕй ме фсымӕр куы амардтой, мӕ фыдыл гадзрахатӕй куы рацыдтӕн, дӕсгай хӕттыты йӕ зоны сӕраппонд цытӕ кодтой, уыдон ныр та мӕхи тыххӕй хъуамӕ бакӕнон. Нӕ, Медея, дӕн дӕ зын бынтондӕр фӕцыд, уый гӕнӕн нӕй, Медея, ма бакӕн афтӕ. Цы нӕу мӕ бон? Мӕ бон мӕнӕн ӕппӕт бакӕнын дӕр у. Ӕз Медея дӕн. Медея. Медея амардзысты нӕ, амардзысты нӕ. Амардзысты. Амардзысты нӕ. Фӕлӕ байрӕджы уыдзӕнис. Байрӕджы. Нӕ. Мӕ мӕлын нӕ фӕнды. Медея, ӕз ӕппӕт дӕр ныууагътон дӕ сӕраппонд, рацыдтӕн дӕ фӕдыл. Медея, а дунейы ма цас хӕрзтӕ ис. Хуры тынтӕм хъарм дӕ фӕллад уадзыс. Бакусгӕ капеччытӕ дӕ армы дзыхъхъы. Ӕгрокгӕнӕг сӕ ныхыл фынӕй размӕ. Медея, знон мӕн дӕр фӕндыд цӕрын. Фӕлӕ мын абон уӕлдай нӕ, цӕрон ӕви мӕлон. Мӕн цӕрын фӕнды, цӕрын мӕ фӕнды. Зонын ӕй ӕз. Уе ппӕты дӕр цӕрын фӕнды. Ёзон. Ёзоны дӕр цӕрын фӕнды мӕ уый тыххӕй цӕуа. Психологическая роль уыдис уый тынг тынг уӕззау роль уыдис. На дипломный куыст? Ой, на дипломный куыст уыди, о, на дипломный куыст. Мах куы рцыдыстӕм, йӕ дӕр хастам цыппар дипломный куысты. Иу дзы уыди Медея. Жанна Нуйы фыст, иннӕ уыди Карл Гальдонийӕн Худӕджы хабар, иннӕ уыди Шекспирӕн Ромео ӕмӕ Джульетта, Джульетта мӕнӕ Дзираны фарсмӕ бады. Ма иннӕ та уыди Алантус паддзах Зӕринӕ, уый та идӕн Ванеевы, Ванеты Владимиры фыст у. Ӕмӕ дзы уыдтӕн, уыдтӕн дзы ӕртӕ спектаклы истон хайад. Алантус паддзахы хъазыдтӕн Бедухайы ролы. Бедуха та уыдис идӕдз ус, кӕцыйӕн йӕ лӕг фӕмард тохы быдыры ӕмӕ йӕ ныфс паддзахмӕ куыд бахаста, бацыди йемӕ куыд дзырдта Хамед. Ацы роль мӕн уыди. Медея уыди тынг уӕззау роль. Медея уым сӕйраг роль ӕххӕст кодтон. Тынг уӕззау уыди, уымӕн ӕмӕ уый ахӕм ахӕм Драматический роль. Ну, тынг уӕззау роль уыди, мӕн ӕмӕ ахӕм ахӕм меттӕ дзы цыди события, ну, можно сказать, мӕ йӕ хъӕбулты моры, йӕ стӕй Жанна, дӕ, дӕ бирӕ фӕлгонцтӕ сыххӕст кодтай. Иуыл ӕввахсдӕр дӕр дзы кӕцы у дӕхимӕ? Иуыл ӕввахсдӕр дзы мӕхимӕ кӕцы у? Ахӕм фӕлгонц нӕй сабийӕн, ӕмӕ дзы кӕцыдӕр, кӕцыдӕр дын дзы над уа. Иуылдӕр дын, иуылдӕр дын адджын сты, иуылдӕр дӕм ӕввахс сты, дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс у. Же фӕлгонцыл куы бакусай, мӕ дзы мӕ дӕ уӕлӕ куы скӕнай, уӕд дын уже садджын вӕййы. Мӕ дзы афтӕ зӕгъӕн никӕцыйӕ мӕнӕ, мӕнӕ дзы уый нӕ ад у кӕнӕ мӕ мӕнӕ уый нӕ хъӕуы, мӕнӕ уый нӕ уарзын кӕнӕ. Иуылдӕр адӕймагӕн садджын вӕййынц. Кӕд гӕнӕн йӕ дӕм бафтауын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Жаннӕйы сӕ миддунейы, уыцы миддуне у тынг тыхджын. Мӕ тынг алыхуызон. Ӕмӕ нырма Жанна йӕ роль нӕ хъазыди. Нырма йын Розӕ, дӕ рольтӕ Розӕ сты, нырма Жанна хуыссау Нӕ, нырма зӕрондмӕ бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ тынг стыр ныфс мӕ и, мӕ ахъазджынимӕ нӕ дӕр райхӕлди, фӕлӕ нырма уыцы потенциал она не использовала. Бирӕ потенциал ӕм и. Мӕ йӕ мах зонӕм, мах имахуыр кодтам, мӕ чи бӕрц энергетикӕйы, мӕ бӕрц йӕ бон у саразын мӕ равдисын зрителӕн. Мӕ уый диссаг уаид. Мӕ дын Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дын ӕрхауа махӕн роль кӕсыронӕй сӕххӕст кӕнын. Мӕнӕ Хъӕцмӕзты Фатъимӕ йӕ дипломон куыстыл йӕ дипломон куыстыл куы куыста, Альбина уый дзӕбӕх хъуыды кӕны, чи у аххосджын. Йе уӕд мӕнӕу уыдис роль Альбинӕимӕ иумӕ хайад истам уыцы спектаклы. Уым мын уыди роль, мады роль уыдис, кӕцыйӕн йӕ хъӕбулы хъӕбулы иу дзы ӕвзӕр фӕндагыл ацыди мӕ иннӕйы та йын сӕхи йӕхи мгӕртты къухӕй фесӕфт. Мӕн мӕ уым Аслан уыди, Джиоты Аслан уыди, уым спектаклы хъазыди. Мӕ мӕ лӕгы мӕ лӕгы роль афтӕ зӕгъӕм. Мӕ ахӕм мӕ ахӕм диссаджы ахӕм диссаджы спектакль рауади, ахӕм цӕгӕйдӕр ӕнхъӕл нӕ уыд, вообще ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ дзӕбӕх спектакль рауайдзӕнис. Стӕй йеддӕр йӕхӕдӕг материал йӕхӕдӕг дӕр тынг дзӕбӕх материал уыди. Альбина сӕ хуыздӕр хъуыды кӕндзӕн ӕз уже мӕ хъуыдытӕ дӕр. Мӕ дзы исты уыцы спектаклы тыххӕй мӕ тынг фӕнды дзурын, уымӕн ӕмӕ тынг тынг хорз спектакль уыдис мӕ. Стыр бузныг зӕгъын ӕз Фатъимӕйӕн, уырдӕм нӕ фехъуысӕд. Дзӕнӕты бад, Фатъима. Уый махыл тынг тынг бакуыста, йӕ йӕ дипломон куыст уыди мӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй куыста тынг. Фыццаг хатт куы рахызтӕ сценӕмӕ, дын цы мидӕгӕй цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дын уыдис, уыдон бахъуыды кодтай? Мӕ мидӕг-иу йеддӕр нал баззади, кӕцы нӕ нӕ ед кодта, не змӕлыди, иу кълеткӕ мӕ буары, кӕцы не змӕлыди, мӕ загътон, зӕгъын, мӕнӕ цӕмӕ тырныдтон. Мӕ къухы бафтыдис. Хай, хай, мӕ, хай мӕ разӕй. Альбина, мӕ зонгӕ та куыд байстут Жаннӕимӕ? Жанноимӕ базонгӕстӕм, уыдис мин фарасадӕнӕвӕц шиппарамоз ршыдыст, вадермо студенткӕ надармо скъоладзаутӕ. Ма ршыдысты Мӕскуыйӕ, мӕ уыцы рӕстӕджы ме фсымӕр куыста театры. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, семӕ зонгӕ уыди алкӕимӕ дӕр. Бирӕимӕ афтӕ ӕввахс зонгӕ дӕр уыди. Жанноимӕ та уӕлдай дӕр, уый тыххӕй ма йӕ модхуготӕй ма мах нӕм коготын горсӕм. Ма ма базонгӕ кодта, мӕнӕ дам, озы чызгӕн йӕ мад у Хуготӕй, тынг ӕхсызгон уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куы рцыдысты, сын сӕ алы спектакльмӕ дӕр сыдтӕн, сӕ алы дипломон куыст дӕр сын федтон. Мӕ уыцы рӕстӕджы базонгӕ стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ уӕлдӕр куыд загътат, афтӕ йӕ спектакль Медея тынг ӕрхъуыды кӕнын. Тынг уӕлиау ӕмвӕзадыл вӕрд уыдис, тынг дзӕбӕх спектакль уыдис. Мӕджы Жанна тынг, тынг ирд уыди. Тынг ирд уыди, дӕр ӕй хъуыды Тынг ирд уыди. Тынг ӕй хъуыды кӕнын абон дӕр уыцы спектакль. Кӕугӕ дӕр дзы тынг фӕкодтон. Ноджы ма хъуыды кӕнын худӕджы хабары дӕр. Тынг уым та комеди уыди, уым дӕр, уым та бынтон ӕндӕр Ӕндӕр фӕлгонц уыди, ӕндӕр Уым дӕр тынг ирд уыди, уым дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ не зонын, хин хъыг мо кӕмӕ фӕкӕсӕд. Мофтӕ дӕр мо райд мӕ зонно мӕ суры кӕй цумӕн зулын ус ныхас, фӕлӕ куы рсыдысты, уӕд-иу зонно куыросӕй сыди. Тынг рӕсугъд сылгоймаг. Тынг рӕсугъд. Сауырфгуытӕ, рӕсугъд бынтӕ, стӕр доргъ палазиолоди сауфтӕ шесты хопп. Рӕсугъд сылгоймаг. Мӕ рӕсугъд сылгоймаг. Фӕлӕ ирд, ирд офтӕ шесты хопп дӕр хузун. Цыдӕр тых, цавӕрдӕр тых Цавӕрдӕр тых. Разыдӕн, разыдӕн. Ма ма уфтӕн кӕснӕй нифсӕстӕн нохур рӕсугъд уыдис, тынг ирд сылгоймаг. Стӕй уый фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр бостӕн ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ ма тынг хъуыды кӕнын, Дзуццаты Тамерлан сӕвӕрдта Пушкины радзырдтӕм гӕсгӕ хуындис куывд. Пир во время чумы. Маджы уым дӕр хъазыдис Жанна. Донанна. Тынг ирд уыдис уым дӕр, тынг ӕрмӕст йӕ кафт ӕмӕ йӕ тынг уыдис. Тынг уыдис уым дӕр. Стӕй хъыгагӕн уый фӕстӕ, хъыгагӕн уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ нал куыстой, Дзотырмӕ иргом нал уыдис. Чынджы ошыди сывӕллӕттӕ куыддӕр стӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы Дзотыры фӕиппӕрд ис. Бирӕ рӕстӕг уымӕй дӕр. Бирӕ рӕстӕгмӕ. Дзотырӕй бирӕ рӕстӕг куы фӕиппӕрд, уӕд стӕй зын вӕййын болтау. Стӕй зын вӕййын болтау. Взонг, бынтон ӕвзонг чызгӕй йӕ куыд ауагътай, уыхуызӕн рӕсугъд чызгы Мӕскуымӕ ӕмӕ куыд мадавтӕм дӕ зӕрдӕ не хсайдта? Тынг. Сбадтӕн. Фӕндараст кодтон ӕдде сылгоймӕгтӕ уыдысты, нӕ сыхы сылгоймӕгтӕ мӕ сӕ цуры сбадтӕн мӕ кӕуын, мӕ кӕуын. Мӕ ауагътай, мӕ ауагътай, афтӕ мӕ сабыр кодтой. Ой, ауагътай. Ма куыннӕ ауадзон, Ныййарӕджы зӕрдӕ цардвӕндаг Йӕ фыд нымӕг ацыди йе уидӕр разыди, рацыдаид. Йӕ фарс балӕууыд йӕ фӕндонӕн. Мӕ мады ныхас мӕ ӕрымысыдтӕн. Театралон вузмӕ чи поступать кӕны, чи кӕны, уыдон уыдон дӕттын байдайынц туртӕ. Туртӕ хуыйнынц экзамен фӕстӕдӕр, фӕлӕ хуыйнынц туртӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг. Уым ис ӕмдзӕвгӕ, уым ис кафт, уым ис зард, уым ис басни, прозӕ. Афтӕ хъуамӕ дӕхи равдисай алыгъуызонӕй, алыварсонӕй дӕр. Фыццаг, фыццаг тур ахызтӕн, дыккаг, дыккаг дӕр ахызтӕн. Мӕ дыккаг, мӕ ӕртыккагмӕ куы цыдтӕн, мӕ мад афтӕ гъе ныр ам дӕ къах куы ацӕуайт. Мӕ куы никуыдӕм Ахӕм тынг фӕрысмӕсти, итом уйавхъӕлдтайтом иуӕй дзуӕттӕр рахауцем. Хозы розмӕ уыдис нӕ, сывӕрдта нын иу Уырысӕй нӕм ӕрцыдис О, мӕн дӕр режиссер фӕндыди Розмаха. Фӕлӕ ды зӕгъай. Сывӕрдта химарӕг. Хима. Самоубийца. Николай Эрдманы фыст. Тынг дзӕбӕх пьесӕ у, тынг дзӕбӕх спектакль рауади. Хъыгагӕнӕй иронау нын нӕ ӕвӕрд уырыссагау нын ме уымӕ гӕсгӕ не вдисӕн, фӕлӕ фестивальтӕм ӕрвылаз байдам. Ӕмӕ уый размӕ дӕр нын уыдис, бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ныр размӕ дӕр уыдис, афтӕ иу спектаклы кӕм уыдыстӕм. Мӕнӕ цы зӕгъдзысты адӕм, чи у аххосджын. Фӕлӕ дӕр уым афтӕ Ну, уым ӕввахс нӕ уыдыстӕм, ӕввахс нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ ашы спектаклы химораг Жанна Хъозы мӕ мады. Мад мӕ чызг. Мад мӕ чызг. Мӕ мӕнӕ мад Зайросуал дӕр куыд загъта, афтӕ тынг хъарм адӕймаг у, тынг нахуыр энергетикаджы сӕвы. Фӕлӕ нын афтӕ дӕр вӕййы, эмоционалон стӕм мӕ тасигонд вӕййӕм. Бысӕугонд афтӕ рауайын бойда. Фӕлӕ то сабыр вӕййӕм, нӕ уый куысты рӕстӕджы, уый куысты мидӕг нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн Уӕд ницы райгуырдзини. Уӕд взӕруджи мӕ Куысты рӕстӕджы афтӕ кусгӕ кусын афтӕ куы нӕ бабыцӕу кӕнай, уӕд дзы ницы райгуырдзини. Нӕ, мах бысӕмӕ вӕйс дӕр мӕ разы бухарам фӕлӕ. Мах куысты фӕдыл. Именно куысты фӕдыл. Ма тынг иу шолдарӕм нӕ загътой, ма тынг куыд ӕй зӕгъон, нӕ уӕ ансамбль. Уӕ дуэт, нӕ дуэт. Уӕ дуэт тынг уфтӕ кӕрӕдзи тынг ӕмбарут. Куыд фӕдзурынц иу Цӕгӕйдӕр мад мӕ чызг ахастытӕ куы вӕййы, афтӕ ахӕм ахаст. Хъуыды дӕр никуы кодтон, фӕлӕ йын мӕ мӕ хуымӕтӕджы адӕм дӕр нӕ загътой, режиссертӕ стохтӕ мӕ мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Мӕ Жанной ме шолдарозы шордыстӕм сыхӕгтӕй. Жирмосивна тӕккӕ сӕрмӕ шордысты. Ӕмӕ тынг сыдыстӕм кӕрӕдзимӕ дӕр, тынг адджын сорт кодтам. Бирӕ лӕггӕдтӕ зонын Жаннайӕн. Театр нӕ, нӕ театр куы басыгъди, уый размӕ бацыдтӕн, мӕ лӕппуйы ртазы куы сӕххӕст и, мӕ театр та басыгъди мин 2005 азы нӕ уыди, уымӕ 2003 азы та бацыдтӕн садикмӕ кусынмӕ. Мӕ кусынмӕ дӕр уымӕн бацыдтӕн, мӕ мӕ лӕппуйы ныккодтон садикмӕ. Мӕ зӕгъын, цӕмӕй цуруон, ме уынон, куыд у, цы бахордта, йӕхи куыд хаты. Афтӕ мӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, чи зоны мӕ зӕгъын, нянечкӕ куыст мӕ айсауӕд дӕр зӕгъын, цӕй. Мӕ бацыдтӕн, мӕ бафарстон мӕ. Уый дӕр хуыгиан разынди. Уый дӕр хуыгиан разынди мӕ мын. Мӕ мӕм кӕсы, чи куы фӕрстытӕ мӕ кодта, куыд дӕ, чи дӕ, цы дӕ, кӕм, кӕм ахуыр кодтай, цы фӕдӕ. Афтӕтӕ мӕ, мын афтӕ кӕм мӕ мын стӕфтӕ бакодта. Ӕз ӕй бафарстон, может, там за нянчик куыстимӕ мын стӕфтӕ кӕн. Мӕ дӕ воспитательницӕ нӕ фӕнды? Ӕз афтӕ зӕгъын. Бӕргӕ мӕ фӕнды. Уӕдӕ дам, тӕккӕ райсом, нӕ, уӕдӕ дам бацумӕ райдай кусын. Тӕккӕ райсом дӕр нӕ фӕнды. Комкоммӕ куыстмӕ. Мӕ мӕ лӕппу цы группӕйы уыдис, кӕдӕм ӕй бакодтон, уырдӕм бацыдтӕн кусынмӕ. Уырдӕм бацыдтӕн мӕ дзы абоны онг дӕр, абоны онг дӕр кусын. Сӕдзозы, сӕдзозы. Мӕ мӕгуыр фыды тынг фӕндыди, цӕмӕй ӕз медицинон фӕндагыл ацыдаин. Ортӕм ӕстӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд мын ӕй тынг фӕндыди мӕ мӕ кӕнгӕ дӕр акодта. Ӕстӕм кълас фӕдӕн фӕндзтыл, фӕндзтылӕй фӕдӕн каст. Мӕ мӕ акодта, хъуамӕ дам дӕ медицинский училищемӕ бакӕнон, фалийӕ Дзӕуӕджыхъӕу. Ацыдыстӕм, акодта мӕ мӕ уым та ахӕм ид уыдис, мӕ дзы пропискӕ хъуыдис. Хъуамӕ уым фыст уыдаис, мӕ дӕ истой. Кӕд дӕ нӕ пропискӕ нӕ истой. Мӕ мастӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ничи мӕ ныффыста уым йӕхимӕ, афтӕмӕй фӕстӕмӕ рыздӕхтыстӕм. Мӕ ӕз фӕстӕмӕ скъоламӕ бацыдтӕн. Мӕ скъола каст куы фӕдӕн, та мӕ фыд уый мӕ фыды фӕндон уыди, цӕмӕй ӕз медик суыдаин. Мӕ ӕз дӕр нӕ нӕ загътон, фӕлӕ ма фӕлӕ ма ацыдтӕн. Фӕлӕ мӕхи та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рахабӕрттӕ кодтон, куыд мӕ фӕндыди. Фӕндыди мӕ сценӕйыл, мӕхи дзы куыд хотыдтӕн сценӕйыл, ӕви. Мӕ Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ фыды фӕндон кӕй уыди, уый тыххӕй йын дыууӕ нал загътон. Нӕ дӕр дӕ фыдӕн дӕумӕ особый ахаст уыдис. Алы адӕймагы дӕр фӕнды, цӕмӕй уа амондджын, цӕмӕй уа нӕниз, ӕппӕты разӕй дӕр Жанна. Мӕнӕн Заир базыдтон медучилищемӕ кӕй спост Хуыздӕрӕй нӕ зыдтон. Во всеуслышание Тынг дзӕбӕх у, тынг молодец. Мӕ дынджын тыстытӕ суы, нӕуи дӕр она разбирается, асоветтӕ нын кӕны, афтӕ бакӕн, афтӕ бакӕн ӕмӕ кӕйдӕр зада усырдыгӕй дӕр дӕхи бафӕлвар. Чи зоны, суыдзӕн дохтыр. Нӕниз у дӕ хъӕбултимӕ, дӕ хъӕбулты рухс ӕфсӕст у, мӕнӕ дын тынг рӕсугъд сывӕллӕттӕ ис, удӕй дӕр, фӕлгонцӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр ма сахуырӕфсӕст у. Фӕндыди мӕ зӕгъын Жаннӕйӕн, йӕ фыд ыз нӕ зыдту, фӕлӕ Шымӕ Жаннӕйы модӕй уӕздондӕр сылгоймаг исы, ӕмӕ иугъӕдон мӕ фӕлмӕн ыз нырма федтон куыннӕ ис, фӕлӕ уымӕй уӕздондӕр сылгоймаг никуы федтон. Мӕ раст хъуыды кӕныс, раст. Жаннӕйы бафӕрсын, Жанна, ма ма дын куыд у? Нӕ вӕййын байдӕ. Ма ма дын куыд уыдзӕн, тӕхуды кӕй фенин, чо ма сӕмӕ фен, тынг хорз сылгоймаг. Мӕ мама бирӕ фӕсарӕд. Мама фӕсарӕд бирӕ, мӕ мӕнӕ нӕ шуры бада. Жанна мӕнӕ дын абон фджахот дӕ хӕзормӕ дӕ куы мӕнӕ къохыр бавӕрдтон. Мӕнӕ къохыр байст амондджын сыфӕуа. Амен. Шофӕро кӕнӕд. Абон стыр бӕрӕгбон у, мӕ ус бӕрӕгбонӕй фӕджӕхст у. Афтӕ зӕгъай, мӕнӕ дам мӕм хеуӕд. Уый ппӕт хорз адӕм уыдысты. Нӕ, ахӕм дзӕбӕх къохыр бахастой, ахӕм. Жанна арфӕгонд у, нӕниз у дӕ хъӕбулмӕ, кӕй уарзыс, чи дӕ уарзы, уыдонмӕ. Мӕнӕ мӕ уӕздан хоимӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, на этой доброй ноте налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, нӕ радон фембӕлдмӕ.